No cóż, przystąpimy na tej ławeczce, to jest inna ławeczka niż zawsze zajmuję, ale to nie dlatego, tylko dlatego, że jest bardzo ładne słońce. A tutaj jest taka dosyć ładna okolica i dzisiaj jest dosyć cicho. A dzisiaj chciałem odpowiedzieć, ponieważ dawno nie odpowiadałem na pytania, a też ta strefa duchowości jest bardzo ważna i taka monotonna, tak? No bo dopiero 44 odcinek, a jeszcze przed nami 43 odcinki, także, a pytania są bez przerwy. I jedno z najważniejszych pytań, jakie wyłapałem, ponieważ niektóre są dosyć trudne pytania i chciałbym zostawić to w setce, dlatego że w offsetce ten temat można rozwinąć, przypuśćmy, przez 1,5 godziny rozmowy. I jeszcze najlepiej, jak ta osoba będzie na łączach, to już w ogóle będzie fantastycznie. Ale tutaj mam pytanie. Zaraz, tu mi słońce bardzo razi. Słyszycie Katkę? Teraz tak, o co tutaj chodzi? W tekst to mam pytanie, przeczytaliście na dole, ale tutaj chodzi o Skorpiona i Wagę. Trzeba brać pod uwagę jedną rzecz, że Skorpion jest po prostu jakby w założeniu w pierwszym sektorze, a Waga wówczas w 12. Jeżeli bierzemy, że Waga jest w pierwszym sektorze, to Skorpion jest w drugim. Czyli Skorpion ma charakterystykę dla Wagi byka, a dla Skorpiona Waga jest rybą. I teraz, ponieważ planeta Słońce znajduje się w Skorpionie, no to wiemy o tym, że ona ma priorytet. I teraz Merkury znajduje się z kolei w Wadze, czyli jest w 12 sektorze. I tutaj padło słowo takiej starej astrologii, takiej, jak ja to nazywam, której w ogóle nie używam. Ja wspominam o tym na zajęciach, o spalonym Merkurym, czy większość w tej starej nomenklaturze astrologicznej, większość planet, które znajdują się w okolicach Słońca, Słońce niby pali. Zgoda, tylko trzeba przybrać taką sytuację. Ja nie zauważyłem, teraz dopiero biorę to pod uwagę, nie zauważyłem, czy Merkury tutaj w tej wypowiedzi Merkury znajduje się 28, czyli on już jest w Dwadasamsie Panny, czyli ostatniej dłady Wagi. Przepraszam, nie to, no tak. To jest najtrudniejsza, najbardziej niecierpliwy odcinek 2,5-stopniowy. Więc jeżeli go nazywamy w tej starej astrologii, że spalony, to i tak my używamy w 12 sektorze. Więc to i tak już jest tragedia. Dlatego, że ten Merkury daje, przede wszystkim kiedy jest Merkury na Słońcu, daje ogromną gadatliwość. A tutaj daje jeszcze takie skenerstwo i powiedzmy, że złośliwość. Ja to nie nazywam złośliwością, nieładne słowo, ale no trudno, trzeba powiedzieć, ponieważ tak stosuję takie słowo na wykładach też, upierdliwość. I ta upierdliwość jest tak doskonała, że nawet nie możemy się obronić przed nią. No i mamy cały sukces tego spalenia.
Teraz, jeżeli patrzymy na Skorpiona, w pierwszym Skorpionie, tak, bo on jest, nie pamiętam w którym, zaraz sobie przypomnę, zobaczę tutaj, sprawdzę, ale przypuśćmy, że ten Skorpion jest, znaczy Słońce jest, no właśnie, gdzie jest Słońce? Słońce, no tak, ale ja nie mam tutaj podanego ale jest, mniej więcej jest, bo zaraz sobie obliczymy. Jeżeli ma 20, ojej, przepraszam tę kartkę, ja trzymam w jednej ręce karteczkę i dlatego tak szeleści. 28, przypuśćmy, że i on jest 8 stopni, tak? Nie. 6, czyli 4. 4 to jest Skorpion, Skorpion, Strzelec. No to ta osoba jest, mało że Skorpionem, to jeszcze w dodatku w ładzie Strzelca, czyli jest lekko, no taka poszczelona, ma dużą wiedzę, lubi się bawić i wiesz co, obawiam się, że ja nie mam kosmogramu tej osoby, bo to jest jeszcze jedna rzecz, że tutaj mogę trafić jak kulą w płot, ale ta osoba może być taka bardzo złośliwa i uszczypliwa przez tego Strzelca, który Strzelec lubi się bawić nami. Wiesz, Strzelce lubią sarkazm, ale taki sarkazm, wiesz, powiedzmy, że naukowy, taki dosyć silny. I teraz patrząc się na to, no to możemy tutaj mieć z taką osobą dosyć duże teraz, czy kłopoty, czy nie. No ja idę, zawsze idziemy tą złą stroną, trzeba pamiętać w astrologii. I teraz dopiero planety ratują, dopiero cały system. Nie wiem, gdzie jest ascendent, nie wiem, gdzie, po której stronie. Ty niby mówisz, że tutaj 8 dom, dobrze, 8 dom, tak, zaraz, dom 8, tak. No więc dom 8 jest to, no co tu ukrywać, ale wiesz z czego? Skorpiona. I teraz, jeżeli patrzymy na ten dom i tutaj to wszystko, co się odbywa się w takim trygonie do Słońca, do ascendentu i to wszystko działa na zasadzie takiego troszeczkę jakby lajciku, takiego ułatwienia życia, kosmosu oczywiście, i to wszystko jest dla nas bardzo istotne. Teraz, gdzie znajduje się na przykład Pluton, gdzie znajduje się władca tego Skorpiona, dlatego że mamy te sytuacje, więc wiesz, tutaj cokolwiek powiedzenie tylko o tej sytuacji. Ja tych sytuacji nie używam w ogóle w astrologii, spalony, niespalony. Wiesz, mówię o tym, ale to tylko dlatego, że w literaturze możesz spotkać takie coś i żeby nie było pytań później. A słuchaj, przepraszam Cię, Ryszardzie, ale ja tutaj w tej książce znalazłem takie słowo spalone. Bardzo często znajdujemy takie słowa, które bardzo lubię, benefiki, melefiki. Dostaję normalnie palpitacji serca, bo nic mi to nie daje. To daje tej osobie, która siedzi i tylko otwiera coraz szerzej oczy i głupieje ze względu na to, że to nie jest praktyka. Rozumiesz, o co chodzi? Najważniejszą rzeczą jest praktyka, czyli mówienie rozsądnie, dokładnie co to jest, ale nie na zasadzie takiej, to znaczy, że co? Trzymasz język za zębami, mało tego, jak szczelisz ozorem, to wszyscy spadają ze stołków i nienawidzą Cię za to, mogą Ciebie traktować jako zło konieczne w towarzystwie, ponieważ jeszcze jesteś do tego Skorpionem. Jeszcze oprócz tego lubisz pajacować i wygłupiać się na każdym kroku. No i co więcej o tej osobie powiedzieć? Po co? Po co więcej? To Jan Skarża-Dzierżbicki w swojej fantastycznej książce Astrologia na każdy dzień, przeczytaj sobie, co jest o Skorpionie i będziesz wiedział tego dnia. No i ten jeden dzień charakteryzuje tą postać i lepiej niż ci wszyscy inni astrolodzy.
Więc wiesz, a ja nie będę czytał znaczy tutaj nie będę czytał, oczywiście, że w Offsetce będziemy czytać Jana Dzierżbickiego na każdy dzień, po to, żeby sobie osoby posłuchały o sobie, co też nie jest prawdą. Jest zupełną prawdą. On tylko pokazywał Słońce, a gdzie planety, gdzie Jowisz, gdzie Saturn, gdzie Pluton, gdzie Neptun. Te wszystkie planety kształtują naszą osobowość, naszą postawę, nasze działanie i te wszystkie cechy tego spalonego mogą zniszczyć. A co będzie, jak będzie na przykład w kwadraturze Saturn? Co będzie, jak będzie Pluton? I co, zwalimy na tą koniunkcję tego Merkurego, jak jest kwadratura Plutona, na przykład do Merkurego, czy na przykład do Słońca, a przecież tam brakuje tylko kilku stopni. No więc jeżeli w ogóle podchodzimy do takiej astrologii, wiesz, jak ja słyszę taką astrologię, jeszcze to wykładowca mówi, nie do ucznia, no to już go mam za zero kompletne. I dlatego też, wiesz, nie mając kosmogramu, nie mając danych, nie mając tych wszystkich świetnych, i teraz tak, ostatnio usłyszałem jedną rzecz, która była szalenie miła. Ja już wstanę, będę się zbliżał do domu i fantastyczną rzeczy, nie są to dane wrażliwe, jeżeli podaje się inicjały, więc można podawać inicjały i prawdopodobnie będziemy w Offsetce pracować na inicjałach, czyli ktoś lubi, tam ma Andrzej AN. I mnie to już starczy, bo mam datę urodzenia, miejsce, AN. Nikt nie pomyśli, że to jest ta osoba. Zresztą no, mogą go rozpoznać z tempa głosu, ale może podać te dane można przesłać na komórkę. Będziemy zastanawiać się, jak to zrobić, żeby to RODO i żeby wykluczyć właśnie. Przepraszam, że takie pytania. Ja rozumiem te pytania, fantastycznie rozumiem te pytania, ale te pytania nie dają mnie, wiesz, w pełni satysfakcji interpretacyjnej. A jeżeli nie ma interpretacji, no to po co ta astrologia? Wiesz, uczyć się tą astrologię tylko po to, żeby pokazywać, jaki ja to jestem wielki, bo wiem, co to jest spalony, wiem, co to jest koniunkcja, wiem, co to jest kwadratura, wiem, co to jest te wszystkie aspekty, no to i wtedy mam odpowiadać na takie rzeczy. Dla mnie jest to kompletna ignorancja królewskiej wiedzy, dlatego nazwałem ją królewską wiedzą, bo jest królewską wiedzą, nikt tego nie zapleczy. Popatrz, jak pięknie to wygląda. O, tutaj. Przepiękne są te nie jestem fanem bzu, jestem fanem zupełnie czego innego, róż przede wszystkim, jeżeli patrzymy z takich, to czarnego bzu jestem fanem. Uwielbiam czarny bez, po prostu dla mnie czarny bez jako taka roślina tajemnicza, fantastyczna, z której możemy robić fantastyczne soki. Uwielbiam ten sok z czarnego bzu, z kwiatów czarnego bzu, no i ten, który jest tak bardzo ciężko trujący. I teraz idąc tym pytaniem, słuchaj, naprawdę ja często spotykam się wśród tak zwanych laików, że coś przeczytają. Najbardziej mnie rozbawia tutaj ta historia we wróżce, tak, w tych czasopismach Nieznany Świat i tutaj niektórzy chcieli przejęli po profesorze Weresie te artykuły. Dzisiaj szkoda, że profesor Weres nie prowadzi tych artykułów już od bardzo dawna, ze względu na pana, nie wiem, czy dobrze będę mówił, pana Rimuszkę. Zresztą to fantastyczna postać, bo założyła tą gazetę, ale słuchajcie, to nie jest tak, że tematy się wyczerpują. W astrologii nigdy tematy się nie wyczerpią. Tylko po co wracać do przeszłości? Po co wracać do tego? Ja będę wracał do archeologii, ale tylko dlatego,
tych, którzy nie wierzą w astrologię, ci, którzy uważają, że to nie jest wiedza, i to mnie najbardziej martwi, że nie dążymy do tego, że astrologia jest wiedzą i astrologia jest wszechobecna. To, co robię teraz tutaj na swoim blogu, dawniej azborowiecki.net, teraz robię offsetka i cały czas propaguję to ciągle to samo, ale po prostu cały czas zmieniam nazwy tylko dlatego, żeby uciec od... O, jak ty piszczysz pięknie, śpiewam, jak aż zadźwięczało w uchu. Przepiękne są ptaszki. Zresztą to jest pozostałość po... Ptaki są kontynuacją tej epoki jurajskiej, tam gdzie żyły dinozaury. Ptaki są dinozaurami, są bezpośrednimi potomkami. I teraz słyszycie, jakie było pięknie wtedy, jakie piękne głosy były. Sprawdzano to kiedyś po właściwie ja nie wiem, czy to jest archeologia. Sprawdzano, jakie dźwięki wydawały wtedy zwierzęta i przepięknie śpiewały, przepiękne głosy były, ponieważ można otworzyć po archeologii, po wykopaliskach. To jest... teraz nie chcę zrobić siebie jakiegoś ignoranta. Troszeczkę sam siebie zapędziłem w kozi róg. No i tak jest, w astrologii też tak jest, że można czasami ulec jakiejś tam pseudo informacji, ponieważ ta informacja bardzo często jest, bo się... Teraz jeszcze jedna rzecz, która jest najważniejszą dla młodych astrologów, którzy będą to oglądać. Macie tak zwaną formę przyciągania. Przyciągacie tylko i wyłącznie osoby o takiej koniunkcji, która wam to nie jest, że odpowiada. Macie takie predyspozycje. Dlatego astrolodzy nie powinni się martwić nigdy o pracę, ponieważ ile można zrobić kosmogramów w roku? Ja robiłem 2 dziennie kiedyś, to liczmy, że 600. Tak, 600? Nieprawda, że 600. Ja naprawdę bardzo ciężko pracowałem jako astrolog razem z Andrzejem Perką, żeśmy pracowali, to po prostu przechodzi, niektórzy nawet nie wiedzą i my nigdy się nie chwaliliśmy tym, ale Andrzej potrafił i dłużej pracował ode mnie i Andrzej wchodzi na osoby bardzo dziwne. Ja mam szczęście do innych osób, ale dzwonią do mnie koledzy inni, czy chociażby Tadeusz, zupełnie na inne osoby. Ja na przykład nad kosmogramami, które przysyłają osoby, znaczy tutaj astrolodzy, muszę się zastanowić. Niektóre kosmogramy są nie do przegryzienia dla nas, dlatego że nie znamy tego tematu, nie jesteśmy w tym temacie zaznajomieni. Zdarza się tak, bardzo często. Ja mam taką osobę spod tego znaku, który dzisiaj jest, czyli spod znaku byka. Nie podjęłem się, mimo 10-letniej znajomości, nie podjęłem się jeszcze interpretacji tej osoby. Dlaczego? Dlatego, że jest tak szalenie trudna, a nie ma źle, chociaż ma tragicznie. Wokół niej jest jedna wielka tragedia życiowa, ale nie widzę wyjścia, ponieważ można by powiedzieć, że ta osoba chce. Dlaczego mówię o tym teraz? Dlatego, że ten Merkury przy tym Słońcu może stwarzać takie wrażenia. I bardzo często te osoby, które mają Merkurego blisko Słońca, krótko mówiąc, to i tak dobrze, że nie jest ten Merkury już przeszedł Słońce, tylko jest z tyłu, jeszcze troszeczkę filozoficznie się zatrzyma i nie chlapie tym ozorem tak precyzyjnie. Chociaż tutaj przy tej ostatniej Dwadasamsie ta osoba ma bardzo uszczypliwy język i to powoduje to, że jeżeli jest na niskim poziomie tutaj w hierarchii pracy, to zarządzający nią nie lubią jej.
nie tolerują, ponieważ ona wyciąga te błędy. Jeżeli teraz jest nadzorcą, też jej nie lubią pracownicy ze względu na to, że ona wytyka ich błędy. I jest koło, jakby się zamyka i jest ciągle jakiś dysonans planetarny, nazwijmy to tak, bo to jest taka sytuacja, że planety nas urządziły w taki, a nie inny sposób, a ja kończę już, słuchajcie, idę już do studia zrobić ten film, puścić dzisiaj oczywiście następne rozmowy o naszej reformie naszego sumienia, a właściwie walki z ja, bo na tym polega transformacja, żeby przemedytować, zobaczyć jak to jest. Niektórzy mówią, że ja nie jestem taki. Jeżeli nie jesteś taki, tak społeczeństwo uważa też, osoby z zewnątrz czy dzieci, to fantastycznie, to znaczy, że masz to przerobione, już to stworzone, ale jeżeli uważasz, że ciebie to nie dotyczy, no to w takim razie musisz się mocno zastanowić nad tymi cechami. Czy warto to robić? Oczywiście, że warto, dlatego że zdajemy sobie wtedy sprawę w naszej psychice, tak jak dzisiaj musimy coś zrobić z kimś obcym zupełnie, podjąć jakieś wspólne działania. Ja już to zrobiłem akurat. Nie chcę się chwalić co, ale była rozmowa z obcą osobą zupełnie i podjęliśmy pewne dyskusje, zupełnie niezwiązane absolutnie z astrologią ani z niczym, tylko z dyskusje zawodowe, ale nie mojego zawodu, a tej osoby, bo dowiedziałem się o niektórych rzeczach, a dokładnie dowiedziałem się o rzeczach związanych z kuchnią, ponieważ chcę nabrać ładniejszej linii, więc od kogo najlepiej dowiedzieć się, jak nie od człowieka, który przygotowuje strawy, czyli od kucharza i dyplomowanego. No więc akurat się napatoczył, więc go po prostu przepytałem, odpowiedziałem, on mi fachowo odpowiedział, ja też fachowo mu odpowiedziałem, co robię. Ktoś by powiedział, no ale proszę pana, to nie jest współpraca. Jak to nie jest współpraca, jak ja jemu powiedziałem o jeszcze rzeczach innych, które on chciał się dowiedzieć od kogoś, kto zna tą sytuację, ale nie astrologię, co bardziej sprawy związane z wnętrzem. Chociaż już kolorystykę miał, ale chodziło o gdzie kupić, jak kupić, dlaczego kupić, bo inaczej by może wpadł w jakąś nietolerancję zawodową. Teraz, jeżeli patrzymy na to wszystko z punktu widzenia działania takiego bardzo charakterystycznego, to trzeba przyznać jedną rzecz, że w tym wszystkim jest jedna tajemnica. Królewska wiedza jest wiedzą globalną, czyli musimy wszystkie planety znać, zobaczyć jak to wygląda i spojrzeć całkowicie na cały kosmogram. Oczywiście uczymy na tej zasadzie, że tylko jednej planety i co ona robi, ale to są tylko jakby wstawki do gry. Ten hałas jest przeogromny, nie wiem czy mnie słychać, ale mam nadzieję, że tak. I to wszystko daje nam jakby pojęcie, zrozumienie tego wszystkiego, co nas najbardziej intryguje w kosmogramie. A jeszcze jedna rzecz, pamiętajcie o tym, że tutaj najbardziej astrolog musi służyć poprzedniej transformacji, czyli pokorze. Pokora jest wtedy dla tej wiedzy i dlatego, żeby temu człowiekowi nie zaszkodzić. To nie jest po to, żeby być pokornym i kłaniać się, to już odpowiadam następnym osobom, które tutaj napisały, że one nie chcą służyć komuś. To nie chodzi o to, to jest pokora, zupełnie o czym innym rozmawiamy. Pokora to jest ta pokora, żeby nie niszczyć tego drzewa, żeby nie zabijać tego zwierzęcia
jeżeli ono jest potrzebne, bo daje mi sens życia, to żeby było godnie zabijane i godnie przetwarzane, a nie robione na zasadzie takiej, jakiej się, albo na przykład tak w tej chwili, bo świerszczyki czy koniki polne możemy jeść, to będziemy je teraz masowo hodować i będziemy, ponieważ nie pojmujemy, że one też krzyczą i też się boją i też nie są, ponieważ niby nie mają mózgu, a co mają? Świat owadów jest przepięknym światem, świat grzybów jest przepięknym światem, grzyby się świetnie komunikują i orientują i nikt nie zabrania jeść grzybów, a jest to jedna z największych tajemnic tego świata, tak jak i owady. Zresztą owady bardzo często spożywamy i spożywamy je w formie chociażby leków. Dużo leków jest robione, między innymi AWO. Jeżeli ktoś powie, ale proszę pana, co pan opowiada, no to sobie poczytaj o AWO i wtedy będziesz wiedział, do czego są. Zresztą skarmiamy tym rybki, skarmiamy tym także inne zwierzęta, tym, którym brak pewnych substancji. Nie będę tutaj dalej prowadził tych zajęć, bo te zajęcia to z astrologii oczywiście, że są w astrologii, ponieważ astrologia sięga przede wszystkim medycyny i chyba starczy już, bo wam przytrułem strasznie, a przecież przed nami dalsze losy naszego istnienia, czyli transformacja. Do zobaczenia.